Belai no hambai ang kaisa tini live video makai je Tripura sarok kok no alang palang ke kok samani bagoi ang obo belai no ninda khlaika ang obo belai ang hamjaglia tamni hingkai borokni tamo borokni tamo chini borok kok no bujia ko tabo borokni chini hinonglai tongo Maharaja na chung jotong maniyo thancha hini phaikya thancha hini chung jotong chung apur baji soklega tamukha haipano tabukai borok je Maharaja ni dol ni borok chini IPF ni chini Supreme chini sar NC debor mano phun bai khlainai mai chakada wak bhan chalia da tam chalia da berman kri da tam kri da nin buah keri hai keri ama hai ke inchal klaimani je Tripura mothari charai bono ang challenge khlai sawo ang kaisa youth IPF tini charai ang gonda tisani ang jaga bumung sairi nai gonda tisani ani bumung goirang Tripura nung bai ang challenge khlai sawo nung je saran chino nung sanai borok no nung challenge nini jare challa jori khomata tongongka gonda tisawo nung yakong rioi phaioi nung fix to fix kok saman kang kaise apuru kase nona Tripura mothari charai hin nona mani nai nini jori se bokhorok bumtum jori se nini bumtum jori se nini ganang kangkai gonda tisa phainai challenge khaipiri youth IPF tir charai bai ang goirang Tripura bai nung aba haike nung NC de sini sar NC sarno je babe ke nung viral kherika phiaba nung viral ati khaimani nung bo Tripura sase nung bo biangle thanai nung Tripura sang toi sini Tripura sana nung ama haike viral khairi mani nung hai musuk nung hai soi nung hai wak be manai sui be wanai no charai no nung bini yesku rai simon chuk bin to ongoi manglak sini je saren chi deborma budget tiniyo sara Tripura jero chini IPF tini Supreme president ebong chini minister budget jagat tongkha o jagani bini yaplai ni hadri chuk bin dam kori nung je babe nung atike chini saren chi deborma nung inchal khlaimani ulo sema bugyono Tripura motha koidin niron Tripura motha tabok buskangwo ADC election jori se paikangkai Tripura motha nai manglak sekangpuro nukabla luksabawo phainai IPF tini butru kisabija o raja hini phainai khak paika tabok taisa ADC ni sung thik tongo IPF tini but nor busuk talangnai manglak BJP IPF ti ju sarkar chini ADC o chung BJP IPF ti ju sarkar chung 28 ta lai phunungnai chung no baji soknai nung tabok inchal khaimani biang thangnai nung hei IPF tino nung yakung ma klainai nung abo hai kok samani kintu khapia Tripura sa mayanangai tongni mayanang dana kok sari nung Tripura mota khaidi CPM khaidi TPF khaidi chung abo hiya nung jesbar khaidi nung atike phun bai nung jere sar NC debor mane inchal khlaimani nini bomtom kayako non challenge ri kok sawang no nini bomtom chu kayako nini nung borok ni kono dino muni surubo nung sokpya ko nung suijat phade khomada tonga phade sairika direct live phai direct bokhorok mokhang nuk jagai sairika bosuk jara bomtom gonang nung viral khairi ko phalai nai narano nijele yanga nijele area wa Tripura mothar meeting khairi toro chukai kharma sija hinai nije tribal hinai kono phan khaya angkoi nai ko phajagan bai saime gota apro kai saimana no challenge kai bose NC sarno se bose biang kok saine viral khario musuk jat